Orang begitu nyeker di bangun di tahun tanya. Kamu bertanya-tanya. Please, ya. Semua. Kemudian mulai bercanda, bercanda, bercanda. Kemudian mulai bareng. Ngapa pelaipan ci dadi dua dini? Bungut cik, ya, di depan terang di bebas, eh. Sing. Nih. Ci ujang ngedangut. Kata sing dari Bali ke Pabuan ini dia Bandung. Kata sing penas ini nih. Nih. Pesing. Cuma ngedangut. Berarti taén kalau sing. Maksud ci? Kéngkén maksud ci? Iya, takon ci nih. Takon ci nih. Ci kéngkén, ya sing. Ada. Ci mula pegawai bank, ci mula. Bank apa? Main, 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 cicik. Cicik pegawai seni nih, dah nih. Pegawai seni mungkin ada seni, seni. Cicik cari lagi orang. Iya, lah. Sing, sing, nas, nih, berarti. Ah. Kena cingol. Kan kelas cang nih. Cang orin. Kenapa sing telas barongan? Panjang ngenah itu. Ah, sing ada ulo, tilah nyala boko ke bulan gitu. Aku betul. Karya seni ada nih. Awal cang karya seni. Mungut ci gua ci wayah malah. Iya. Cang takon ke ci. Apa takon dia? Sembilan desa, sembilan banjar di Bali itu ada nama dan barong. Nah, kenapa Bali bisa ada barong? Ci mula belog apa kéngkén nih? Lu cang tes sini. Kenapa di Bali ada barong? Kenapa? Barong, barong, bang dan rong. Bang artinya merah, rong artinya ruang atau tempat. Bungut ci bungut, awai ci, barong, barong, ong, barong tak api, ong tak seru suci. Semuanya mesti api barong nih. Nih, ci bes ruwet ngaten barong jak dua. Menurut ci barong itu gimana? Kenapa ada barong? Kenapa? Karena gael. Nah, ini coba tes ya. Woi, sini. Iya, kalau ada ya, terus siap. Dapat tes yang benar. Apa? Basang mana gendang? Batis lin. Sing basangé tugasé jani sedo. Itu mana hubungan tugas? Jangan kan nasi itu kan yang jubling tanyang sing. Bling, yang tanya lagi mana bling? Yang ada jubling, ada yang memadang kresek tuh. Hmm? Nasi bangé lago tuh. Hmm? Kone nih. Busan. Keken. Tukang kéné kéto masih. Kéné kéto maksudnya? Tuh, nu lengar tuh, tang tuh, eh. Eh, lengar tuh, masih lengar. Rodane kopling, kopling, kopling keliling. Ayo, alus carane bang rumus, banyak mentik bawa nih. Apa? Minyak beriang. Minyak apa? Minyak mutacil. Mutacil. Munjuk tai celeng. Wih, maksud ci, tai celeng, wah, binas ya. Nah, kayak gitu bisa-bisa nih, malam itu. Ya, tadi entek kok nih. Yén pok nak lengar sing mupuk tu, tawa ci apa ngubah dan apa, Bang? Ci kalau udan, apa benar? Tahu apa colek? Kalau udan ni jangan disiram, kan? Apa? Oh, kalau udan ni colek kena si amat, karang sikam bolon ci. Itu mi